Исәмісіз, эфирда тотарлар тапшыруы. Хөрмәтле тамашашылар, біз сізнің тілек тәғдимләрігізні күзде тұтып үшлейбіз. Бүтін дүниада сибіліп яшаушы милеттәшләрібізнің тұрмышын, күн көрішін яқтыртабыз. Бүгін біздің программада. Шәхістер сәхифәсінде ике тапқыр Советлар Союзы қаһарманы Муса Гәрәев. Мне пришлось участвовать на фронтах Великой Отечественной войны в качестве летчика-штурмовика. Уфада дәрдемәнткә багышланган әдәби музыкаль кичә узды. Үзе тыйна, үзе дурур, хак сүз булыр әйткәне, яратыр газиз ватанны, сөяр әткәй әткәйне. Бурятия Республикасының Усть-Кяхта авылында яшәүче татарлар. И они именно майта гумергә нәтмим, что именно Бурятияда без эпи ашап туйды безне пайта. Қазанда татар қызы 2022 республика күлем бәйгісінің ярым финалы ұзды. Бұл менің 15-ші елдерден берілі мақсатым еді десеңде бұла. Менің ентілегенім мені шушы мұхитте қызлар білен бірге аралашу, шушы мұхитте бұл өзімні сынап қару. Екатеринбургта ешлік татар ғым башқырт мәдәниеті қалыға ансамблін жетәкләуші Рафис Нигмаджанов. Аллаға шүкір, мені қиялым шынға ашты. Мені бүгінгі күнде мен жұшы зор, матур мәдәният йортында хезмәт итәм. Без татарлар ғырур, көчле рухлы халық. Мақсатыбыз милләттәшләребезнең илебез тарихында қалдырған эзләрен барлау. Аны қабат-қабат яш буынға жеткіру. Бүгін сөзебез майор Муса Гәрәев хақында. Аңа алман илбасарларына қаршы суғышта күрсәткән батырлықлары өчен 1945 елның 23 февралендә Советлар Союзы қаһарманы исеме бирелә. Шул ук елның 19 апрелендә икенче тапкыр Советлар Союзы қаһарманы исеме һәм алтын йылдыз медале белән бүләкләнә. Бүген шәхесләр сәхифәсендә Муса Гәрәев. Муса Гайса улы Гәрәев 1922 елның 9 июнендә Илеш районының Иләкшеде ауылында ярлы игенче гаиләсендә дөньяга килә. Башлангыч һәм тулы булмаган урта мәктәпне тәмамлый. 1937 елда республиканың баш каласына килеп, Уфа тимер юл техникумына укырга керә. Бик яхшы билгеләренә генә укый, авиация белән кызыксына, Уфа аэроклубына йөри. Аэроклубны тәмамлагач, Муса Гәрәев ұшырға үйренгенде, ең бірінші хауаға көтерілген самолеты У-2 үйреншік самолеты болды. 1940 жылда Муса Гәрәев Енгельс қаласына оқырға кетті. Әлбәтте, соғыш башланып кетті, аларның курсын қысқарталар, һәм 42 жылда ол сержант званиесында оқуны бітіріп шығып, Сталинградқа соғышқа кетті. Узак һәм каты сугышлардан соң Дон фронты гаскерләре һәм Сталининградны саклаучы дивизиялар артиллерия һәм авиация штурмы ярдәме белән һөҗүмгә күчә һәм дошманны тармар итә. Мне пришлось участвовать на фронтах Великой Отечественной войны в качестве летчика-штурмовика. Из боевых самолетов хорошо себя зарекомендовал этот самолет. 1944 елда Муса Гәрәев эскадрилья командиры була. Ил-2 самолетында Донбасста һәм Юз елгасы буенда дошманның танкларын, пехотасын, аэродромнарындағы самолетларын юк итә. Һөҗүм нәтиҗәсендә Донбасс азат ителгәннән соң Муса Гәрәев хезмәт иткән 1-нче гвардия Сталинград дивизиясы Кырым ярым утрауына юнәлә. Вот на такой-то девятке вот он попал прямо под Сталинградом, начал воевать. Первый бой вы там. Беларусьта хыжым башлангач, Мәскәү-Минск магистрале буйлап шигенүче дошманга безнең авиация тарафыннан айрыша куәтле хыжым ясала. Бу операцияда Муса Гәрәев һәм ул җитәкчелек иткән төркем командование куйган бурычны төгәл үтәй. Ул 250-дән артык сугышчан очыш ясый. Музейда нәкъ менә шул вакытны тасвирлар өчен видеоматериаллар да нашындай алымнарда кулланыла. Үземнең истәлекләрдән беренче Иләкшеде авылында сабан туе булды. Миңа анда где-то 8 яш булгандыр инде. Без самолет төште, бөтенебез дә җыелып, бөтенне каршы алдык, халык күбее. Но аннан соң иск алганы шул инде, мин йөгерештем анда. Йөгерешеп, әнкәйгә бер оя алдым. Нәселгә килгәндә, нәсел зур, нәсел зур. Аның миндә менә бер племяннигы Ренат тоже Гарифуллин ушуша, продолжитель аның, продолжителе без аның белән күрешеп торабыз. Аны районда нык күтәрәбез без, районнар менә
өзіңіз көріп тұрасыз, мұндай музейлер бек сирек ол. Бұл Мұсагареевнің 70 яшы толу айқанлы ашылған музей. Біз міне әлі Мұсагареевнің портреттан көрәбіз. Авторы Башқұртстанның халық рәссамы Рашид Тұрмұхаметов 80-ші илларда портретті яза, ләкин ауру сәбәплі вафат була. Һәм портрет язылып бетмәгән дип санала. Үлеше аларның шушындағы үйлерінен бүтін шыққан әйбірләрі, бүтін үні үстелері де, бар нәрселері де, міне бұ рамкадағы фотоларға қатылым, шын фотографиялар, алар ясалған түгіл, алар барысы да Мұсагареевнің юртынан шығып қойылған. Міне бұ үйінде әнің әнісі Гүлнәфисе ханың, Парадный дейбіз енді қонаққа баратырған көлмәге енді жилеттірлән, бешметірлән енді. Шымнан соң мен аларның шушылайық мишләрі болған енді. Қыз бар нәрсесі де аларның үйіндегі ше жиһазландырылған бұяқта енді. Лейсан Асадырдинова, Татарлар, Башқұртстан. Шаулы деңгіз, жил үрәдір, жилкенін керген қарап. Күрінікілі меценат Алтын приискалары хұжасы, татар шағиры Дәрдімент, які Зокир Рәмиевнің туына 160 йыл тулды. Шыл оңайдан Уфада күрінікілі милеттәшібізге бағышланған әдәби музыкал кеше ауызды. Ах, туған қауымым ғазиз деген шара Нұр Татар Дәулет театрында ұйыштырылды. Тантаналы кешеде Татарстан Республикасы қунақлары да бар иді. Дәрдімент ижаты білен яқынырақ хәбәршіміз Милеушала Тыпова танышып қайтты. 20-й ғасыр башында яшаушы татарлар арасында ижат еткен, халықның рухи тұрмышын байытуға өз милігін қызғанмаған миллионер меценатлар саны шақты болуы белгілі. Шулар әтінде татар әдебиетінің классик шағиры, иғанәші, уақыт һәм шура басмаларын нәшір етуші, 1-й дәулет думысы депутаты Закир Рәмиев. Милләттәшебез форсы тілінен мұңсулық дегенін аңлатқан Дәрдімент псевдонимі белән белгілі. Қаратыр әсіз ватақты, сүйер әткей әткейлі. Бүгін Нұр театрында шулай оқ үзіншәлікілі әмбек қиыметлі көргәзмә әшілі. Береді Закир Рәмиевнің екі Дәрдіментінің шәқсе ебірләрі әманың тұрмышы білі бәйлі экспонатлар топланған. Оларыны Дәрдіментінің туруыны Бату Рәмиев көз қарасыдай соқлый. Мұнда мұна бік қызық экспонатлар бар мұна. Президентный автограф, да, наш технический календарь. Мы мин узим на нищек искать шерем. Может быть, ждут биш илдан де. Безын мархун дабикай Минсафа Гатаула указы. Ах, туған қауымым ғазиз есімлі шығыр еткішесінде Дәрдімент тұрмышына һәм ижат юлына байқау ясалды. Шыраның түп ойыштырушысы Рамазан Түркі Милли Оғарты ойышмасы. Кирен мәңгілерді шығырият, доқтар мәдениетінде әлі бұлмаған. Тарихи мәғлүмәтлер бойынша совет заманында Дәрдімент капиталист шағыр, эксплуататор деп таныла. Һәм оның ижаты ұзақ йыллар тыйылып тұра. Бірнеше буын татарлар Дәрдімент турында бүтінлей білмей қолады ерлік. Ләкин йыллар ұзғаш ғәділлік жиңе. Біз мәктеп вақытларында оқ, әлбәттә, Дәрдімент, Закир Рәмиевнің һәм Сәғид Рәмиевнің ижаты белән таныш. Аны білеміз, һәм мәктептен башлап, университетте де аның аларның ижатларын, тирентін танышуны дәвам итәбез. Біздің ауыл Ясатлы татарларының Юрма облысының 21 сентябрь 1771 елны барлыққа килә. Шағырының хәтір кешесі көп тарафлардан жиылған қонақларына бірләштірді. Закир Рәмиев нәсілінен болушыларда бар еді. Уфа, Мәләуіз, Баймақ шәһәрінен, Федоров, Кастерлібаш һәм башқа райондардан келген вәкилләр Дәрдімент хақында қызықлы фактлар белән ортақлашты. Сәхнеге шулай ук Татарстан қонақлары да көтәрілді. Менә башлангыч класс сыйныфларда, хәтта мәктәптә оқығанда да әлеңне бик аңлап бетермисең. Дәрдіментне укырга кирәк һәр вакыт. Һәм һәр вакыт аңардан ниндидер яңалык аласың, ниндидер яшәү фәлсәфәсе, яшәү дәрте аласың, һәм әлбәттә күңелгә моңсулык тотыла. Ул бит барлык шигырьләрендә диярлек милләт язмышы турында язган. Ни газизрәк, бу ватанмы? Ах, туган кавмим газиз, ул мөкаддәс кан белән ул, изге сөткә ни җитәр?
Сүт қалыр, ватан китер. Сүт қалыр, ватан китер. Сүт дегені миллет, ана сүті. Ватаның болмаса да, илің болмаса да, сенің бит миллетің бар. Көкірек сүті имізген анаң бар, ана тілі бар. Ұш-ұшына әйтіп қалдырған бізге өсиет етіп. Томаша, нур артистлары һәм чакырылган кунаклар башкаруындагы музыкаль номерлар белән аралашып барды. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүша Латыпова, татарлар. Бурятия Республикасының Усть-Кяхта авылында узган очрашуларыбыз хакында җиткергән идек. Андагы зур вакыйгалар хакында да сез хәбәрдар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген әлеге авылның тарихы, анда гомер итүче милләттәшләребез турында сөйләргә булдык. 300 елдан артык тарихы булган авыл татарлар белән ничек бәйле? Һәм анда күпме татар гомер итә? Сүз Ләйсәнә Садретдиноваға. Кабат Бурятия Республикасында. Мында 7000-гә якын милләттәшебез гомер итә. Хәзер без Гусиное озеро, Кас күле шәһәрендә. Ул нәкъ менә шушы күл аркасында шул атаманы алган. Гомумән, бу Кас күле Бурятияда иң зур күлләрнең берсе. Ул икенче урында тора. Элек-электән монда казлар кайткан. Исеме дә шуннан алынган. Хәзер дә монда казлар килә. Гусиное озеро, город Гусиноозерск. Вот, менә алар белән элемтәләрегез турында сөйләп китсәгез. Монда яшәүче татарлар турында. Вот, монда больше тысячи татар проживает, потому что Гусиноозерск это шахтерский город, и на шахтах работали в передовиках, были тоже татары. Кроме того, в Селиндуме у нас работала с 41 года по 45 учителем татарского языка, учителем русского языка, Накия Фатыховна Сафарова, сын которой Азгат Ахметович Сафаров работает руководителем аппарата президента в Татарстане. И у нас есть и музейные экспозиции. Люди до сих пор помнят ее, как она вела уроки, какая она была строгая учительница, как дети учили татарский язык, как овладевали русским языком. Она несла культуру, это было очень важно. Мы знаем автономию татар Бурятии. Жигарма биш ел байрам уткеря, потому что без с татарского центра начинались в 97 году, и потом уже перешли как бы в автономию татары. Вот наши точки роста уже за это время, это, конечно, и Байкальский Сабантуй, и школа танца Байкал-Идель, и Алмагачлар, фольклорные ансамбли. И самое главное сейчас, конечно, презентуем, это музей-усадьба татарского быта Алмагачлар, Усть-Кяхты. Аллагашика при поддержке Рустама Нургалевича Миниханова, при поддержке Василия Гаязыча Шахразиева, конгресса. В общем, помогали все. Вот, и без Алла Берсайнда Кышигар Ахматляр Айтабес, потому что самое главное, конечно, это люди. Сәяхәтләрдә иң беренче шул җирлекнең табигаты белән хәзерләнәсең. Бурятияның баш каласы Улан-Удыдан Усть-Кяхта авылы шактый ерак урнашкан. Юлда күп кенә татарлар гомер иткән районнарны уздык. Шуларның берсе Гусиноозерск. Аннан Усть-Кяхта авылына 40 чакрым. Алмагачлар татар үзәген ачу тантанасы хакында җиткергән идек инде. Бүген шунда аралашкан милләттәшләребезнең фикерләре аша авыл яшәешен ачыкларга булдык. Минем бабаем, әтинең атасы монда красноармеец булып килде 20-нче елны калшакны куып. Аннары әби белән килделәр анда. Монда калдылар. Сугыш беткәч монда калды. Әти мендә туды. Әни минем 52-нче елны монда килде. Таканыш районыннан деревня авылдан Уткин авылдан килде. Аның белән килде. Ул килде. Анасы бля, минем әби бля, и ике сыңнысы бля. И монда алар икенче сразу аларга и салып бергәннәр, эшкә иш бергәннәр. И они минем айта, гумырга нәтмим, что именно Бурятида без эпи ашап туйды бізді пайта. И біз
Алар Бурят ауылына келдилер, анда уже татарлар тырганнар. Село большое, 2000 с лишним человек проживает. Многонациональное у нас село. У нас и татары, и казахи есть, и буряты, и русские, и армяне. Кого только у нас нет, и удмурты, все национальности у нас, все мы дружно живем, но большинство у нас вот татар по всему селу 106 человек. Они насчитываются. Они приехали к нам в 30-м году перед переселенцами. У нас бурятское население тоже поменьше маленькое, в основном русское. Но у нас все. Если надо, мы будем и татарам помогать, и бурятам, и всем. Всем, кто у нас не просит, мы все дружно живем. Әйе, бұл дұстылық бәйрамда да айырма шық көрінді. Бірден мұнда халық, ярдәмләшіп яши білелер. Шуңадыр мұнда келген татарларыны өз еткенлер, бүгін де хүрмәтләп ғымыр етелер. Ләйсәні Сыдырдинова, татарлар Гусиноозерск шәһәре, Усть-Кахты ауылы, Бурятия Республикасы. Сіз татарлар тапшыруын қарайсыз. Программы бізнің екінші үлішінде. Қозанда Татар қызы 2022 республика көлем бәйгісінің ярым финалы ұзды. Бұл менің 15-ші елдерден бірлі мақсатым еді десең де бұла. Менің үмітілегенім мен шушы мұхитте қызлар білен бірге аралашу, шушы мұхитте бұл өзімні сынап қару. Екатеринбургта ешлік татар хан башқырт мәдениеті халық ансамблін жетекләуші Рафис Нигмаджанов. Аллаға шүкір, мені қиялым шынға ашты бүгінгі күнде. Мен жұшы зор, матур, мәдәниет ертінде қызмет етем. Татар қызы. Бұл есімді көп мүтілсім, көп мүсір. Қазанда 2 күн Татар қызы 2022 республика көлем бәйгісінің ярым финалы ұзды. Шарада Татарстан республикасында зона этапларында сойлап алынған 28 қыз қатнашты. Шулар арасынан 12-сі финалға ұзды. Шын татар қызы нинди сифатларға ие болырға тиеш? Бұл сұрауға жауап Миләуша Фәтхетдинова видео жазмасында. Жылда теңі болмаған уникаль татар қызы проекті бірінші тапқыр Шиләбіде ұза. Идея авторы Шиләбі өлкәсі Татар конгресі башқарма комитеті рейсі Лена Колесникова. Бүгін есе халықара статусына ие шара Россияның түрлі түбәкләрінен Татарстан республикасынан шет елдерден татар қызларын жия. Конкурсының түп мақсаты – татар қызларының тышқы матурлығын көрсетіп кіне қалмыша, милли сыйфатларын шағылдыру. Татар қызы дегенде, енді ол татар қызымына бұл шарағына түгіл, ол 2-3 сағатлығы концерт байрамегіне түгіл, татар қызы ол шындай тұрмыш мәктәбі, хәм татар қызы проектында біз шәхісіні ашабыз, хәм бізге ең мүхімі де мына бұл бәйгіде шәхісләріні финалға шығару, хәм шәхіс үстінде ішілеу. Зона этапларын оңышлы өткен қызлар Қозан шәһәріне ярым финалға жиылды. Бірінші күні олар үшін қызықлы шаралар әзірленген. Милли китапхана һәм Кәрим Чинчурин исемендәге татар дәүләт драма һәм комедия театры буенча экскурсия, дизайнер Ножия Галимова белән очрашу, бірінші театр спектаклін қарау. Шул уақытта бәйгенің интеллектуаль этабы да узды. Һәрберсе татар телен, татар мәдәнияте, тарихы һәм традицияләрен белү дәрәҗәсен күрсәтте. Әлбәттә, бу проект барышында кызлар бик күп яңа әйберләргә өйрәнә, үзенең тарихын, күренекле шәхесләрен, мәгърифәтен, сәнгатен тирәнтен өйрәнә һәм шулай ук үзләрен сынап карый. Икенче көне бәйге Сәйдәш концерт залында дәвам итте. Катнашучылар тәкъдир итү табында үзләре белән таныштырдылар, шулай ук иҗади номерларын да күрсәттеләр. Хәзерге вакытта мен шундый күп ишемдә хисләр, уй кичерешләр. Мен хәзер үземнең чыгышымны әзрәк баштан үткәрәм, нинди хаталар булганмы, яки кайсы җирендә яхшы әйбәт эшләдем. Шушының барысында үзем аша үткәрәм. Хәзерге вакытта ул күбрәк дулкынлану, катыш, ниндидер горурлык, шундый гүзәл шибәр кызлар белән бер сәхнәдә булуым өчен. Татар қызы енді ол ең бірінші ширатта өз ана тілін көмел білдірге тиеш. Хәм енді әлбәтті ата-бабаларымыздан келген, әбиләрімізден келген ғұрыф әдетлерін сақылап, бүгінгі заман білен бір реттен атлап барушы, әлігі заманға яраклаша білуші. Хәм енді өз туған тілін яратқан, шулай
татар конкурсларында қатнашып жүр, өзі бір ғұрырлық бет енді ол. Нәтижеде татар қызы 20-22 конкурсының финалына 12 қыз өтті. Татар қызы болып өзіңіздің көрігін бүгін басқа өтерге дейін. Шын көңілінен құрдыңыз әмейді әлігі алғышылар да 12 финалист қыз үшін бір айлық программа күтілі. Ол мәғариф мәдени программа, анда қызлар әлбетті енді шигуден, хәм аш суп шигуден тұш, аларының шындай тарих бойынша, бүйік татар хатын қызлары бойынша, нендейде бұлса лекциялар болайша, хәм шулай оқ, бізнің Татарстанда белгілі шәхісләр, белгілі хатын қызларының нендейде бұлса оңыш тәжірибесі білен алар шулай оқ танышы шақлар. Быйылғы татар қызын қорайым мен, Татарстан бойынша бара бетенде. Түрлі зоналарда біздің сойлап алынды қызларымыз, 28 қыз бүгін ярым финалға шықты. Олар ғымымен бүтінісі болған. Бүтінісі өзлерін көрсәтті білелер, өз фикерлерін әйтті білелер, хүнерлері бар әр бірсінің, юнәрішті оқу үртларында оқилар. Мен енді әфәрінгіне деп әйтесі келе өзі бізің татар қызларына бұлдырасыз қызлар, әм келешекте де сізге оңышларғына. Нөша Фатхазинова, Татарлар, Қазан. Екатеринбургта 70 елдан артық яшлік татар һәм башқырт мәдениеті халық ансамбілі әшлей. Олар ел сайын тематик һәм хисап концертлары ұздыра. Тарихи ватанынан ирақ яшәген милләттәшләребез үшін мұндай ұшырашулар зур вақиға. Өз вақытында әлігі ансамбліні Вәжеддин Нұров ұйыштырған. Оннан соң көп еллар коллектив білен Илдам Шарипов жетекшілік ете. Соңырақ енді өз ішен артистлар білен профессионал жыршылар Виларик Садыков һәм Илнур Нұғаев шығырләне. Бүгін ісі Екатеринбургтағы татар жырын олға сүрушілеріні Рафис Ниғмаджанов жетекли. Ол біздің келесі сюжетіміз керойы. Рафис Ниғмаджанов 1974 жылда Свердловск өлкәсе Түбән Серга районының Аккүл ауылында дөньяға килә. Хәрби хезмәтен узгач, башта туған ауылында, аннан Первоуральск шәһәрендә машина йөртүче булып эшли. Борынгы татар халык җырларына мәхәббәт Рафисның бала чагыннан ук килә. Әмма үзе әйткәнчә, аларны сәхнәгә чыгып җырлау өчен кыюлыгы җитми. 2012 елда Рафисны Екатеринбург шәһәренең яшьлек ансамбле белән бергә чыгыш ясарга чакыралар. Шул көннән аның тормышы кискен үзгәрә. Аллаһка шөкер, менә хыялым чынга ашты. Һәм шатланып үзем шушы дворецта эшлимен. Электән үк мин сәхнәгә чыгырга уйларым бар иде. Но Аллаһка шөкер, менә бүгенге көндә мин шушы зур, матур мәдәният йортында хезмәт итәм. Бүгенге көндә яшьлек ансамблендә 16 кеше шөгыльләнә. Бирегә өлкәннәр дә, яшь җырчылар да йөри. Алар арасында шәһәр һәм өлкә фестивальләре лауреатлары бар. 2012 елда Рафис Ниғмаджанов үзі де 15-ші Урал Сандуғаш Шетебағара фестиваль бәйгісінде 2-ші дәреже лауреат есімін ала. Приятно находиться на концерте именно своего коллектива, именно Екатеринбургского. Спасибо, Яшлек. Ансамбльге 40 елға яқын юрушы Лилия Шахалиевіна һәм бирде енді шири ғасырдан артық шығыланушы Зүлфия Мүбаракшинына да коллектив хайышларының келуі бик қуандыра. Біздің мұнда яшләріміз бик матур хазір. Бик матур жырлайлар, бик матур бейлер, түрлі-түрлі нейлер, хүнерлерге лайықлылар айы. Хатыны Эльвера белән Рафис ике малай тәрбияли. Уллары Илдар һәм Илназны актив һәм көчле булсыннар дип үстерергә тырышалар. Тик әтиләре белән алар спорт мәйданчыгына гына түгел, яшьлек ансамбленең бөтен чыгышларына да йөри. Бу исә аларга туган татар теле һәм мәдәниятенә мәхәббәт тәрбияләү өчен кирәк, ди Рафис. Таза булсыннар, исән сау булсыннар, гел олыларны хөрмәтле итеп торсыннар. Татар рухы аларда бар, чөнки татарчада сөйләшә башладылар инде. Эретергә тырышабыз иде. Хатының Әлтерәгә зур рәхмәтләр. 7 дистә ел дәвамында яшьлек ансамында үз эшчән артистларның инде берничә буыны алмашынды. Ә тормыш дәвам итә. Бу дөньяга беренче авазларын салган балалар да тиздән шушы ансамбльнең киләчәк буыны итеп үсәчәк, мөгаен. Әлфия Габдушева, Дина Гыләҗева, Екатеринбург, Татарлар. Тапшыруыбызны шагыйр Фәнил Гыләҗев шигыреннән өзек белән төгәллибез. Без татарлар, татар гаиләсебез, дәвамчысы ата-бабаларның. Ана сүте бишек җыры белән сиңдерелгән милли йолаларның сакчысы вә тугыры варислары. Тамырларда шул кан ургыбага, шул рух дирли калипләрдә бары. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбыз тәмам, исәнлектә күрешергә язсын.